Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya M. Iqbal, NIM 21073016, jurusan Pendidikan Teknik Otomotif, mata kuliah Listrik dan Elektronika. Baik, pada kali ini saya akan memasangkan relay pada klakson di sepeda motor. Alat yang diperlukan: tang, obeng, pisau, kunci ring pas 10, isolasi, dan bahannya satu buah relay 12 volt, satu buah soket relay, kabel, dan soket kabel. Terminal 30 kita sambungkan ke arus positif aki. Terminal 86 dan 85 kita sambungkan ke kabel klakson. Terminal 87 kita sambungkan ke klakson. Pasangkan relaynya ke soket. Kemudian kabel yang dari klakson kita sambungkan ke terminal 86 dan 85. Terminal 87 kita pasangkan ke klakson. Dan yang satu lagi kita pasangkan ke massa bodi. Kemudian terminal 30 kita sambungkan ke positif aki.
Sekarang kita rapikan kabelnya. Sekarang kita tes. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.